Ondeh, lamaknyo malam ko badan den sakik-sakik. Ah. Wah. Tokok-tokok, wih. Lamak baritanyo ko. Baparang. Ondeh, amak gaduah siang-siang ko. Ado Assalamualaikum, abangku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, yo, ang siapo? Ah, mak gaduah siang mah. Alah. Sehat? Sehat. Ya, ya, duduk, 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 duduk. Apo carito ang siko? Hah? Apo carito ang siko, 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 siko. Surang, siko, yo. Tu, lah. Ang, ado lamak nonton ang gaduah, ndak bawa apo-apo ang. Lai sehat? Hah? Lai sehat? Lai. Barangkali ang salam jo den ko. Hah? Aduh. Apo carito? Ah, apo carito je lah. Tak ado carito. Aduh. Kau siapa? Ah, ado carito, ah. Weh. Ah, sigan. Ah, iya, iya, Bang. Maaf lah, Bang. Dah boleh duduk, Bang? Jangan dulu, belum di. Alah. Apa jauh manggaduah sih, apa jauh? Asisten. Hah? Asisten. Baru, baru. Baru training. Training. Lah. Belum. Oh. Ah, manusia tamu den siang mah. Ah, waang ko. Dah. Ah, saba lah, alun lah. Ah. No, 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 no. Weh, kok mau diituang latak tu? Diituang latak ah. Ah. Eh, wayuik yo. Ah. Weh, ang bawa ang tu. Urang sapu. Iko ang skop ang bawa. Ah, iko sapu ado latak di depan tu. Aduh, kaki, aduh, aduh, buset. Ah, bos, ah. Mantap. Kacau. Maaf, ini, maaf ya. Iko ko agak, asisten tu agak ngeri sikit. Ini baru, Bang. Garang daripado. Ah. Nampak tu, Bang, ah? Kacau. Ah, aneh, oh, paja ko. Ah. Ngomong-ngomong, weh, surang nak jaleh. Weh, lah makan. Bagoyang-goyang so ikuang mah. Lancik yo. Weh, ang tugas ang barasiah, ang baserak lo, baang carito ang ko. Ha. Pai ang situ lo, pai situ ang lo. Ado nan ado tamu. Yo. Yo, beko. Ha. Ah, aneh kan, asisten den kan? Ah, mangamuak-ngamuak sajo leh. Mode itu lah tu, ah. Tiok ari den di rumah sakik, kalau den nengok kalakuan nyo tu, ah. Tapi nyo rajin kan? Rajin, rajin. Gadang gajinyo mintak jo den tu, ah. Bara tu? Hah? Bara tu? Masa asisten mintak 4 juta sabulan, sabulan, sabulan? Ah, den tewas ni, badan den lah kuri ko tu, ha, ha. Dek mikirinyo den mah. Ha. Jadi ang deh, man deh, ang ndak bawa apo-apo, ko den baru siap monti ko, ah, den bawa. Ang ndak ado ampah kaki ang bawa kamari. Ado, alun bagaji lai, Bangku. Alun bagaji? Alun, tanggal bara je. Bilo lah bagaji ko? Ini, no. Bisuak bagaji lai nah. Apo kandak, Bang? Den balian. Oh my God! Wow! Nah, itu. Yo. Eh, asisten den. Minum, minum, minum. Minum, minum, minum. Tengok tu ah. Bibik den ngeri wajahnyo, lebih garang ya kan, daripado den. Eh, asisten ko ngeri ko. Ko lah, aden salah pilih asisten den patang. Nah. Nah. Kan? Mak rabok-rabok. Ngeri tampek minum ah. Iyo. Weh, nak den ambiak. Ah, iko. Ko tas, tas den, anak tas situ. Ko speaker, jan campakan. Lah. Latak balakang. Kecek ni pembantu. Pang! Pipi ang, weh. Eh, aneh ya. Kadang den panjang, den rokok den tu, ah. Ah, lado rumpi. Bukan den yang isok. Bang, inyo. Baa caro. Pasti ngeri, Bang. Ha. Lebih garang den, inyo daripado den, Bang. Ha. Waang deh. Minum lah den sadioan. Duo. Alah ado buek apo-apo. Bilo lah gajian ko, heran den lah. 10 tahun nan tibo rumah den tak ado ambo tu. Gila, baa caro, Bang. Gaji, alun deh gaji bos lai. Ah, panjang, eh. Ah, sia juo leh. Ado nak piti ni, den pakai ka parkir juo, pasang di rumah den. Apo carito Bang ni? Apo nan pesan, Bang? Apo den maksud? Apo pasang? Eh, pailah, manggaduah se, Bang. Udah malam ni, Bang. Yang pesan tadi siapa? Kenapa, Bang? Ado nak, ado masalah apo itu, eh? Piti nak tu. Di mana ni, Bang? Nah, cancel, cancel, cancel. La ilaha illallah. Apo dia aneh-aneh lah, tibo rumah den nampak kan? Hah? Ciek. Iyo. Ciek dari pembantu. Lah, model kan ciek kan. Ado deh, mak. Ah, barulah. Ah, ko buliah, buliah, kan? Buliah minum. Eh, tapi lu, tunggu lu. Di asisten yang aneh-aneh kelakuannyo ancak lap, ambrasian ikonyo. Yo. Nah. Ya. Kumuah tu. Den kursi den nan apo deh. Kan ado asisten. Hah? Ado asisten. Lah, den lah. Parah. Cek, duo, tigo. Weh, ang ndak baco bismillah lu. Waang ko. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Iyo model tu kalau minum tu. Ah. Lah. Lah kanyang. Urang pulang minum. Eh, eh. Apo? Lah jam 9 tu. Alun lai, batamu tu batasnyo jam 10 ah. Ah. Bukan model tu, Bang. Ado paralu sih, Bang. Weh. Ang ka manga ang juo lai? Nyanyi kelakuannyo. Panjang nenek, ya kan? Nah. Apo lah nyo. Weh, ang lalu lela, jan marah kalau jan nyapu-nyapu, ka nyapu bisa ang le. Lah. Bisuak karajo, Bang? Hah? Karajo bisuak. Karajo, asisten ni karajo. Ang ata katamuan le bisuak. Ang kalau katamu kamarin, tambah apo-apo ke, ndak tu. Ya, bisa lah, bisa lah, bisa lah. Hah? Bisa. Jadi? Ya. Tambah apo-apo? Ya. Apo ka nak, Bang? Kembali bisa. Di mana, Bang? Yo. Ya, ya, lanjut, lanjut, Bang. Ah, ya. Ya. Ah, salam jo asisten ko. Nyo ndak salam jo ambo. Ya, ah, oke asisten ko. Ah. Dah, dah. Dah, banyak dah. Ya, sip. Ah. Aneh kan? Andak kamu ya, gitu. Aneh kan? Ah. Nah, nah. Oke, jadi ya.